Memulai mahita neng masuk ma prosesi rak jongjong mahita saluhukna.
huriani tuhatta na huhaholngi hami. Diopat minggu nong salpu nungatabolus minggu Advent ima pangaradeon managam haroro ni Kristus padua halihon. Dohot mamestahon ari hatutubu ni si paluai. Nuaing sat mahita tu parpunguan bodari. Perningotan hatutubu ni Tuhan Yesus. Jongjong dohami dison parhalado ni huriatta. Pasahat tontabe tuhamu di bagasan las ni roha. Selamat ari Natal madihamu salhutna. Dame ni Tuhanima manggohi rohamuna. Selamat hari Natal manang dihamu. Di pesta perningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus sadarion. Dia rahod dohita mangedehon Jehovah. Edehonot tamatutu Jehovah siala haluaun nabi nai tuhita. Songon parangan parbanua gijang. Dohot aka parmahan di ladang Eprata. Marede pasangapon Tuhani. Siala hatutubu ni Yesus si paluai. Ditikyope girgir tondita. Mamuji tuhata Yesus si paluai. Atik pegodang tadopi akahamaolon. Lumobi pangotak ni pandemi COVID-19. Marede taripar mahita upuji Jehovah. Ay disuruh do anakna gabe hanguluata. Marede mahita. Marhite-hite gowarni de bata ama. Dohot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot gowarni to di parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Nunga tubu dihita sada poso-poso. Dilehon tuhita sada anak. Pape tua barana dosogot harajaon. Jalabahenon na gowarna si partahi halongangan. Ulu balang ni debata ama saliling-liling na raja ni hadameon. Edehon hamuma edenay baru di Jehovah. Edehon ma Jehovah alisadok tanoon. Pajujur hamuma di tengah-tengahni akasi selebegu hamuleonai. Di tengah-tengahni saluhut bangso halonganan akan ibinay-nay. Marsob ba mahamu tu Jehovah marpahean na marhaduduan. Akahitir mahamu maradop ponibana alisadok isi ni tanoon. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Madok mauliate rohami tuho. Ala ni godang ni asin ni roham dihami. Ay di basa-basa kon hodo anak mo nasasaday tuhami. Na di pardangolanon. Asa malua hami marhite-hite ibana siyan dosa dohot siyan hamatean. Saliling nililing na. Hupangi dohami tuho. Sa isodangi marohanami na hulumi. Marhite-hite to di parbadiay. Akup nii. Say parrohay mahami, asa huboto hami madok mauliate tuho. Asa tarapul situturo hanami dihagugutan, dohot dihapujungan. Pahot mahaporsyaw nami tuho,
atik pehua dopi hami dope pangotak ni sori mago kopit 10 sia. Gohi marohanami dohot lasni rohanami siala hatu tubumi asa martua hami alarade ho gabe jolma humokop hami tangihon matang yang nami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita. Tangihon mapatik ni debata di acara perpunguan budarion iman tersurat di sada Yohanes bitutolu ayat 27. Odo patikna naing porsea hita digoar ni anakna Yesus Kristus huhut masih holongan songonaung tinanahon na itu hita ima sahatna atong rak manggil gugu mahita sian Tuhan debata ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tupati mi. Amin. Mari demahita rimahita jongjong. Pangalau Sion dipatik ni debata huria ni tuhata dimulanai masai denggad dosa luhut nati noppa ni debata ai sai terbegedo hata nama dok dungi nunga denggan di ida debata jaladung di toppa debata jolmai tuporla eden do di paojak ingananna dang diharangan manang tobak longo-longo porlak eden ima inganan ni jolma pauli persauran dohot mangoloi debata porlak eden do gambaran ni ngolu na denggan jala maratur hobbar tulomo ni rohani debata alai dang manahan jolmai mangoloi patik ni debata gabi madabu ma tudosa Tudos tu si Adam dohot si Hawa dohita jolma najot mamilit selama ngulaon napasonang rohata sadiri dang marocahan tuhatan di debata masa ma parhusoran nabalga di ngulu ni jolma sega parsauran dohot debata molo di mulana boy nasida mardalani dieden jalama katai dohot debata songon namarale-ale nuaing di sidi bege suarani debata martabuni ma nasida Pasoran dohot dongan jolma pesagama tugu malate roha pangibruon osam sahatu namamu ditongan ni hamajuan ni ilmu pengetahuan dohot teknologi dalam doras
Jot-jot do tabege barita na mabahir roha busisaon. Lapisan ojon na lam manipis. Laut dohot tao naung marlaok. Harangan naung sega. Songoninang pemanasan global. Gijang ni roha dohot hamok kuson ni jolma. Mabahen mapitung mata ni rohana. Mangaradoti haulion na tinopa ni Tuhani. Pangororan diusai tugu mabiar ganok maholan mangarik koton diri mesna sadiri. Taba taon lam rara dudusai nang pakrohon na manegay akka paranguluan ni jolma. Lam ngali maholong ni roha. Lam madaw majolma siyan debata. Nuaing di bagasan uduk ni roha. Roma hita tuadopan ni debata. Mangido asa marpangulahi rohani debata midahita. Ala niragam ni dosa na taulahon dingoluta. Jongjong mahita. Tapsor mamandosa adurut lombok tugu na hamdang dati saya lorangkan dapat Tuhanmu Ale Tuhan debata para sirohan na sumurung. Diborongin na talon rodo hami tujolom manopoti dosa nami. Akka nahubayin hami marhite hata ng pabayanan nami. Ali Tuhan, asimaroham tidak sandok bangso nami. Dang tarbahin hami do pesikop mangedehon ho di ngulu nami. Marhite hata ng pabayanan nami. Ay sipata do hata ng parangen nami gabi si isahan. Jala mabahin marlea goarmu. Hurang do penang ria ni rohanami. Pasabam rohan ni parrohan na bujok. Pahehe akkana ni rupa. Mga puli akkana marsak. Marasini roha tuak kana pugos dohot na dangol. Ale Tuhan, goi maroham kami dohot tondim. Asa margogo kami mamulaw nomo ni roham. Baga-baga ni debata taringot ko sesaon ni dosatta. Songonod do hata ni Tuhan Jehovah. Roma hamutuahu asa mangulu todimuna ninna Tuhan Jehovah. Tungsura rarado sa muna songon abit bunga dadap. Botardo bahenok ku songon itak. Nang perara songon abit hasumba. Gabi songon hapas do muse. Hasa ngapon madi debata na digijang. Amin. Marid de mahita. Mambo
tubuni Yesus si paluai. Yang go hatu tubuni Yesus Kristus sangonodo. Uju orowan ni si Joseph idope inana si Mariai. Gabe-gabe do ibana siatot di porbadia andorang so masih padonohan dope nasida. Alai dinasongonido petahini rohana di ida manipina suruh-suruan ni Tuhani nama dok tu ibana. Oh Joseph anak ni si Daud, unang alang roham mangalap si Maria gabedongan musaripe muse. Ai nasiato di perbadia dona nanaing tubuh di ibana. Tumubuhon anak ma ibana, Yesus do gorna bae nononmu. Ai paluonna babangsona sian akka dosana sidabe. Masa pe sudenai asa jupang nahinatahon ni Tuhani marhite sian panurirangna nama dok. Ido sahatna martua do akkana tumangihon hatani debata jala naupeopsa. Amin. Mari dehita. Maka molatehon hatu tubuh ni si paluai. Hatu tubuh ni Yesus dada di tongan ni parnguluon nasi kop suada hurang manangaha. Alai di bara ni pinahad do ala swadong inganan parmianan di si Joseph dohot si Maria ujui. Yesus tubuh di bara ni pinahan imatadda ni narade Yesus makilala paranguluan ni jolma na tinggal dia ka udung-udung na met-met manang bale-bale na ruhet-ruhet songoni nang akkana terduru manang na dipaduru siatongan ni masyarakat. Mauliate maale Tuhan Yesus alarade ho makokop hami jolma na pardongolan naon. Tuak kaparamahan di ladang do parjolo hasahatan ni barita hatu tubuh ni si paluai. Bulus do rohana sida majalo baritai. Jalados rohana sida masih padohan asarap borhat tu Betlehem. Gabe jupang sama si Maria si Joseph dohot poso-posoi. Maka para sesaran sian purbabe dohot roh sombatu Yesus. Songon atar surati didok nasidado nungawi dahami bitangna narodo hami nai marsombatu ibana. Sere hamijon dohot akka na angur di pasahat nasida parsebaun nasida tu Yesus na tubui nang hita pe dohot mahita makamulatehon hatu tubuh ni si paluai narade makilala na masa tu dirita di tongan ni pandemi COVID-10 siaon dohot mangasihi hita tahamulatehon ma holong ni rohanai huhut manggalahi lilin gabetadda asatun takas sodang nai manodangi nguluta hujo hami mahamu
Roma Tulanggatan, Inang Pendeta Dr. Anna Cehapera Pangaribuan, Ketua Panitia Natal SP Putar-Putar SHMH, mewakili Parhalado Situa J Manurung, mewakili fungsionaris Situa SMT Siaturi, mewakili kategorial Richard Simangunsong Seksi Remaja, mewakili Ruas Amang TS Manurung, mewakili Panitia Pembangunan Insinyur J Lumbangau. Palua jolma pardosa nasotupa mardalan dina holom na mangiton ibana tapagala ma lilin let nadong dihitabe jala ria mahita jongjong marede mahita laos ta angkat ma lilit tabe.
Grim Mahita Jongjong. Tahatiddakon mahaporsiaw tai songon nahina tiddakon dirong atas haporsiaw disadok portibion rap mahita maddok au porsea di bata jahuba ido amat ugun naswat dosa natu mempalani kota au porsea Yesus Kristus anak di bata jahuba disasadai iman dinubuhon si Maria naga-naga siaton di Porbagia Pandora soaluan iyo tuata nama menageri di pengumuman di 100 nama terpajar beribadah di hau binasya na tuat tuan nama tak mau dia patulung nama naik surga lalu untuk siapa di kota Jawa amanai para guru nasbat terjadi di sini ibadah mudah suatu tamu mau nyaran mau hau posea betul di Porbagia jala ada salah kuliah dan kuliah kapan anak Kristen akan kuliah doa kesesatan dosa doa yang namando mulak mau surga dan anak mau mati doa yang duluan nasa sudah udah mau Kor pujian virtual Punguan El Pico.
Sunggul-sunggul Naparjolo hari Sabtu tanggal 25 Desember 2020 sada di Parmingguan pukul 6 pukul 10 dohot pukul 10 di Patupa do Ulaun Nabadia. Napaduahon hari Minggu tanggal 26 Desember 2020 sada di Parmingguan pukul sia di Patupa do Pasahaton si Palasni Roha tu ina nababalu melalui perwakilan. Napatuluhon hari Senin tanggal 27 Desember 2020 sada pukul 10 di Patupa do Kebaktian Ulaun Nabadia khusus tu lansia. Napaopaton hari Rabu tanggal 20 sia Desember 2020 sada di Patupa Ulaun Nabadia turuas namar sahid di bagas dohot na dirawat di rumah sakit asa didata amanginang parhalado maakar wasta di wek tabi jala di pasahat ma tu sekretariat ni Kuriata songonima sunggul-sunggul dihita horas ma dihita. Mari dehita laos tepasahat ma piliata sada A dohot sada B. Noel, Noel.
meni debata na sumurung sian salut na roha. Imana mangramoti ati-ati dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Selamat hari Natal ma dihita saluhutna. Jaladenggan untuk aka ruasta na mendohoti acara ibadah ima di Parpunguan Bodarion. Husapa jo hamuna sudena di bagas muna hamuna beribadah, manang di rumah sakit, manang di pardalanan, manang manopot keluarga. Selamat hari Natal ma di hamu saluhutna. Hamuna kadongan nahina holongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus. Masuk mahita manangihon maaf, pengumuman di bawah masih mendurung. Yang tadi seharusnya saya diberitahu ya. Coba dulu supaya mereka juga mengikuti ini. Kasih kode lah sama saya supaya kita sama-sama mengikuti. Maaf amang inang semua ka pemuda-pemudi na mengikuti ibadah di Serbaguna yang gak ma nungasabe tabe nami tuhamu saluhutna nuai masuk mahita rak mahita manangihon hatan debata nagabe turpuk jamita di parningotan ari hatu tubuh ni Tuhatta Yesus Kristus di Parpunguan Bodarion ima nanene sian buku Pesalmen bidu 147 ayat sada saat rodi tu ayat 10 sada hujahama salut ni turpukon tatangihon ma. Puji-pujian di debata si topa sa sudena. Haleluya. Ai denggado edehnot ton debatatta ai hasudungan do ibana tama papuji-pujion. Jehovah do na pauli Jerusalem, ibana na papunguhon halak Israel aka nama pari. Ibana pasabam aka paroha bojok, jala dililiti aka bugang nasidai. Ibana ubilang torop niaka bintang di jodo guarnasida sudena. Tibuldo tuhattai jala pargogo situtu dang habilangan parbinotan nai. Jehovah paheheon aka nanirupa dipatuki tutano yang go aka parjahati. Marede taripar mahamu upuji Jehovah marhite-hite hamuliateon. Palu hamuma uning-uningan mamuji debatatta. Ibana makukupi langiti marhite-hite obbun. Ibana paradehon udan tutano on. Ibana patubur duhut diaka dolok. Ibana mangalehon tupinahan gagaton nasida. Nang tuaka anak nipidong sigak aka na nguak-nguak. Dang lomorohana midah hagogon ni hoda. Dang lomorohana midah hai-hai ni bawa. Di halomohon rohani Jehovah do tahe. Aka na makiabiari ibana. Aka na makalunguton asi ni rohan nai. Ima sahatna. Di hamuna inanami amanami sude hita ruas HKBP Kramat Jati manang di luar HKBP Kramat Jati umat tikina hita
paimamahon sejak di tanggal 1 Desember. Adiga do tahe tanggal 24 Desember. Ido kaninang tarumobi hamuna kaina sa marhobas hamuna mangarade untuk aka narikot tusi. Noaing takas nunga sa behita di tanggal 24 Desemberon. Wado tahe paklamuna amang inang las dorhamuna moliate. Natal ima tiki hita jongjong laho merentangkan tangata dohot menengadahkan bohita tugijang jala marsorak-sorak hita di bagasan roha hamoliateon tu debata. Ido sasitong na intini Natali. Marswarahon sadarion nunga tubuh si pelua di ngolutang. Dakolan tubuh ibana 2000 tahun na salpu. Ale narumikot di hamuna, narumikot di hami, tubuh do Tuhani di parngoluatta si ganup ari. Lani hamuna kadongan halak na tau madok moliate tu debata ala nunga tubuh ibana di ngolutang si pardamei si pangului si paluai tamado hita marlopolop todita mamuji-muji debata tiada hentinya dan diukur dari segi tiki be alai ganup tiki pardalanan ni ngoluta songon pardalanan ni par pesalmenomma di pangido tuhita mamuji-muji pasangapon goar ni debata takas do di buhu ni turpukon di dok haleluya. Jadi iya ya disaut saya ya haleluya. Iya inang amang dang mansau imana mansau tete. Iya terima kasih ya dek didengar kaunya rupanya inang khotbah ya. Iya haleluya. Ya populer kata itu haleluya. Daholan dimiliki oleh aka dongata karismatik matadok alai hitape madok haleluya. Senang inang krosaut lagi ya. Ya. Imam menggabarhon songo dia mah las ni rohani pesalmenon tutuhan debata jala omma nagabe seruan pesalmenon tu bangso ni debata asa muji debata di dok aiden gaddo edehonoton debatata ai hasudungan do ibana tama papuji-pujion. Di ayat na parjolo nunga takas songo dia seruan ajakan himbauan panogihonon ni pesalmenon tu halak na porsea tu debata asa ibana ma na tama si pujion di bagasan ngolu nasida siganup ari. Suku-sukun. Buasa ikon pujian debata. Hamuna kadongan ima kuncina alani pambahenan ni debata doh dengan bahasa ni debata. Aka dia mai tarida ma sian ayat tu ayat 2 ayat 3 sahatu ayat tu
sia. Bahwa didok di si Jehovah do na pauli Jerusalem, ibana na papunguhon halak Israel aka na mapari. Amang inang molo takaiton di bagasan ngolutta. Pauli Jerusalem. Lapatanna. Debatado na toktong. Ya. Padenggaton. Debatado na toktong. Mga lui aka bangsona na mapar manang na tercerai-berai na berserak manang di dia kondisina. Sian ayat 2p bui taida di si songo dia ma perhatian ni debata tu bangsowi dangadong nahurang. Songo dia ma perhatian ni debata, kepedulian ni debata, tuhamuna, tuhami saluhutna, na toktong di sariodo ngolutta, nangpe didok dison, akka nama pari, termasuk dui di paratateon Tuhani. Dungi di ayat selanjutnya muse on mana lebih pak begakian manang ulihian ibana dia tolu ibana pasabab aka paroha bojok jala diliti aka bugang nasidai. Omma debatata songo dia ma ibana na peduli terhadap situasi kondisi perasaan ni jolma na hancur lebur. Molo istilah ni bahasa Indonesia parwa bojokon ima patah hati. Ini patah hati ini repot ini. Ya. Dangadong getina, ya. Mau lihat doon mulak muse rohana. Alai debata turut campur tangan di tonga-tonga ni perjuangan ni ngolu ni jolma na di bagasan ima roha na bojok yang sedang menghadapi patah hati, hancur lebur. Bahkan radedo ibana mengapuli diliti aka bugang nasidai, membalut luka-luka mereka. Molo Hendrik Nouwen mengatakan yang terluka yang menyembuhkan. Boy doi, boy. Sudedo hita masuk dalam horong mengalami luka-luka alani situasi kondisi namasa. Apakah dampak ni kopiton manang dia mai na boy mabay kita gabe mengalami ima didok luka-luka batin alai justru disima taida kepedulian ni debata dihita jolma manusia. Dungi ahama musa didok diet opat ibana ubilang torop niaka bintang di jodo guarnasida sudena. Sedangkan bintang di langit berjuta-juta itu dikenal Tuhan karena Dia yang menciptakan lamahita jolma. Dungi didok diet 5 tibuldo tuhatai jala pargogo situtu dang habilangan parbinotuan nai. Ahama mau dibadikon parbinotuan di jolma sonari. Tadok ma maluni sesahalak alani IPTEKI ilmu pengetahuan teknologi. Nggak 1 bulan umpamana. Dang adongi molo dibadikon parbinotuan ni debata. Unang pamalu-malohon hita jolma madok au umalu siakko. Dang mabiar
di Tuhani ai Tuhani do mangalehon parminotuani tu jolmai. Dungi diet onom Jahoba paheheon akan nani rupa dipatuki tutano yang go aka perjahat. Onma na diguari keadilan ni debata di tonga-tonga ni jolma. Di hita sama-sama hita mungkin macam maul do on jumpa kita alai holan debata do na punaon ibana do na betul-betul berpihak di tengah-tengah halak na di bagasan aka naso adong hak suarana mananggogona di sima debata mian di tengah-tengah ni nasida keadilan ni debata. Dungi di ayat pitu marede tari parmahamu upuji Jahoba. Dungi diet walu ibana makukupi langiti marhite obun ibana paradeon udat tutano on ibana patubur dut duhut diaka dolok. Inilah membuktikan Tuhan menyediakan apa-apa saja yang kita perlukan. Tapi di tengah-tengah Tuhan yang menciptakan, Tuhan yang turut campur tangan di kondisi keadaan di alam semesta, alai laus disima deba jolma alani hamokuson ya gabe dang denggan be sude natinopa ni debata disegai ala hamokusonna dang boy mangorom dang boy mangarajai dirina. Hamu dak kadongan sian hatorangan nakaning. Dia ma naing taida di bagasani. Buado hita boy satu pengalaman ni pesalmenon sampai boy muji Tuhani bahwa Tuhan itu baik, bahwa Tuhan itu maha kuasa, bahwa Tuhan itu berkeadilan dan lain sebagainya. Dibutuhkan sedikit na dua hal na parjolo. Biahado hita memiliki kepekaan. Mamereng songo dia do campur tangan ni debata di setiap peristiwa na terjadi di ngolutta. Bakat dada holan mamereng keadata alai bohado hita marpanatap tuaka ngolu nia kadongan nadong di sekitarta marpanatap di tonga-tonga ni bangsoon bahwa hita bagian nasida songon warga ni Indonesia secara khusus. Kepekaan onma sangat penting ditingkatkan, diperluas, diperdalam, diperlebar. Mamereng songo dia do intervensi di debata, diparngoluata, campur tangan di debata, diparngoluata bahwa dia tidak pernah meninggalkan kita sedikit pun. Napa duahon haradiota berulang-ulang madok moliate, berulang-ulang mamuji ibana. Dada holan ditiki momen tertentu alai di setiap tikita berulang-ulang hita pahusor-husoron pangulau ni debata na nyata di tonga-tonga ni ngolutta tarlumobi omma molo poin-poin nakaning nunga tatangihon ale lobi siani patardo holong ni rohani debata di ngolu ni jolma na porsia ima kado hadiah na marga di leot debata tu hita saluhutna dia mai ibana na rotu portibion manopot hita sude jolma peluau kita sen dosatta, peluau kita sen hajahatatta, peluau kita sen hamatean, sen hamagoan. Sasitongna ikko kita do marutang ala ni dosatta. Alai ala dang sanggup pita manggarar sude utang tahi ibana ma naro
tu portibion. Dia bukan hanya bercerita dalam sejarah bangsa Israel saja, dia juga bercerita dalam perjalanan hidup saudara dan saya. Hatutubu ni Tuhatta Yesus Kristus ido kado hadiah ya. Naumarga sianadong dimiliki hitabe atong tamama hita muji ibana marhite na parjolo makalason pambahenan ni debatang ima holong ni rohana marhite ibana nang ro tu portibion makalaso ni dada holan lip service manang hata manang makalason alani pernak-pernik dekorasi na cantik-cantik tabain songoni alai bohado tahe di pambahenatta marhite tajakon maibana songon rajatta tajakon maibana si palua hita di parnguluatta si ganuk ari sialani taruli mahita di haluaon na manoktongi na pinatupani Tuhan debata ido dasor ni hita makalasoni hukutip pendapat Ima Eka Dharma Putra dalam bukunya Tak Kala Allah Melawat Umatnya di halaman 26 di dogma songonon. Kebahagiaan manusia itu tidak terletak ketika kita mempunyai lebih banyak, melainkan ketika kita menjadi manusia yang lebih baik, lebih bermakna bagi Tuhan dan bagi sesama. Not by having more, but by being more. Sarupa doi artina pelabingu kita ya. Bukan karena dengan kita memiliki banyak segudang pengetahuan hamoraun dia alai songo dia do hita marlapatan di ngolutta tu dongatta jolma. Jadi bisa jadi ini satu teguran bagi kita yang sudah sarjana, S1, S2, S3, S-teler ya. Iya. Artinya banyaklah detailnya begitu ya. Ya. Udah SH, MH, apalagi itu. Ya, dan lain-lain seperti itu ya. Bukan itu ukuran hidup kita. Tapi bagaimana kita menjadi orang yang lebih baik, menjadi orang yang lebih bermakna bagi orang lain. Sedikit pun yang kita miliki, tapi itu bisa berguna bagi orang lain. Itu jauh lebih baik daripada lebih banyak kita punya, tapi kita nggak berbuat apa-apa terhadap orang lain. Jadi pernah saya juga membaca satu buku tentang kemiskinan. Kemiskinan itu bukan sepertinya materi, tetapi hati yang tidak mau memberi, itu sebenarnya orang miskin. Jadi, naparjoloon behado hita makalason pambahenan ni debata marhite nang ro ibana si paluai di ngolutta ikon tarida manian di parnguluatta si ganum ari lam holong marohatta maradopon natorasta ngatadok be selamat Natal tunasida inang amang tunatuatuatta di huta dang dope sogot mate nang lupa dah sogot martelepon dangi nang lalapita dangi diingok ma dahulan martelepon ado ngotik
sakutta takirim nasida. Masih jeruk nasida. Mungkin molo kue gabe kolesterol. Alai molo buah do tur inang da buai las do rohana te. Iya. Dang pola ikon 10 kilo, 1 kilo pe ate. Ngalas rohane untuk bentuk perhatian ta tingkat ton mai. Dohot aka keluarga tanala ini ya. Inilah momen waktunya berbagi kasih karena Tuhan telah mengasihimu, telah menyatakan dirinya mangalehon ngoluna tuhita jolma. Nah sonari responta ima bohado hita makalason pambahenan di debata berbagi kasih terhadap sesama kita. Napa duahon tahati dakon ma ibana si peluai. Tahati dakon ma ibana songo dia ma pasal menon maka tidakon ise do debata di ngoluna songo ni ma hita maka tidakon ibana si peluai hita jolma di tiki naune manang naso une di tiki hita marlas ni roha manang di bagasan arsak ni roha. Kalau biasanya orang bersuka cita ya dia memuji Tuhan, tapi bagaimana keadaan kondisi sedang pahit parir ningolutta ya. Saya terkesan dengan Natal Ina, tapi saya bukan mau banyak membahas itu ya karena sudah selesai khotbahnya. Hanya tertarik ilustrasi yang dikatakan salah satu penyaji atau pembawa liturgi Ina itu dikatakan demikian bahwa masa COVID ini sangat mengganggu hidupku katanya begitu ya. Tidak seperti dulu lagi. Tapi syukurlah sudah berkurang COVID ini sehingga sudah bisalah lega sedikit, tapi tidak bisa kembali seperti dulu lagi. Artinya masih berharap dia akan kembali seperti dulu lagi. Lai amang inang, boleh-boleh saja, tapi jangan sampai kita paksakan untuk seperti dulu lagi. Lebih hado hita makalason, behado hita makatidakon, naumarga di ngolutang. Harta bisa lenyap. Sedangkan diri tape boido gabe ya songoni situasina dangi ya topu sahit songoni kan roh hasusaan songoni itu harus kita hadapi. Alai di dok dison bohado hita makatidakon pambahenan di debata bohado hita makatidakon ibana si palua hita jolma. Jadi bukan liturgi yang tidak ada actionnya, tetapi liturgi Natal itu mananghatan di debata nagabe hanguluan di hita. Idona rimikot di hita hamuna kadongan. Alani ditiki hita mamuji ibana omma kuncina disido ibana mandongati hita salutna jala di halamohon rohani Jahoba do tahe aka nama kabiari ibana aka na makalunguton asini rohana. Saya kutip lagi pendapat dari Yohanes Calvin yang mengatakan, bukan oleh karena terlebih dahulu saya menyadari dan meratap dosa serta ketidakberdayaan saya, baru saya menyadari betapa saya memerlukan anugerah keselamatan Allah di dalam Yesus Kristus. Tetapi sebaliknya karena saya terlebih dahulu menyadari betapa besar anugerah Allah, betapa besar anugerah Allah, betapa besar makna penyelamatan di dalam Yesus Kristus, barulah saya menyadari betapa celakanya saya ini. Lapatanna amang inang ikon parjolo do hita mamereng asini rohani debatado dilehonna tuhita ya. Songon pardosa hita sehingga marsormen mahita isi marwa awon kan itu
Dada adong lapatan na au. Alai mace argado di rohani debata hita jolma. Jadi dada sebaliknya di dok, bukan karena terlebih dahulu saya menyadari dan meratap dosa, down. Alai ala memang basado Tuhani, burju do Tuhani, parasi roha do Tuhani, pardenggan basa do Tuhani, manatap pargoluatta hita kapar dosa. Asa disesa sudi dosatta. Asa malua hita sian dosatta. Nunga sesabe dosatta molo porsea hita di Tuhani. Ido dalan tu haluaun. Ido na paling penting di hita. Na bagian patuluhon ima. Alamat si pujionon holan tu Tuhan Yesus Kristus. Ala ibana do pantas layak nagabe puji-pujian di hita. Sotung hita ala zaman canggih, zaman yang elok, yang penuh dengan tawaran-tawaran yang indah-indah. Mabaik kita gabe dang memuji debata. Naboi gabe tanpa tasadari hita gabe hita do menggation posisi ni debata boy terjadi sehingga terjadi ima arogansi, kesombongan, kecongkakan. Kan alaniau doi kan ibana Asia songoni kan asala bi ya. Misalnya hamuna ka amanami nanami na mempunyai jabatan yang tinggi begitu, bisa menolong orang lain, itu bukan karena semata-mata Anda menolong, karena Allah memakai saudara untuk menolongnya. Begitulah pola pikir kita. Dan gabe fokus na tu hita, alai fokus na tu debata, hita memuji ibana. Takas do hamuna kadongan bahwa debata narotu portibion paluok kita sian dosa hajaton do tahamatiani unang gabelilu haporsiota siala hamajoni jamanon neng toktong mahita marsaringar pamujota songon nadidok di Pesalmen 100 ayat sada 1 puji majahoba aleton dikku jalan nasa rohakku di bagasan mamuji guarna nabadei puji majahoba aleton dikku jala unang tung halupahon denggan di basana sudena ibana do manesa do sam sudena ibana pamalum akasaitmu sudena ima amang inang barita natal nasa tu hita nunga di palua hita sian dosa atong tama mahita mamuji ibana tanpa paksa ale di bagasan sukacita naparpudi betul mahita makalason pambahenan di debata di ngolutang khususna selama Natalon di bagasan dame mahita dang lewat Natal ngamar musuh dang adong besi puji disi ate amang inang mardame ma dungi taturuson ma lahu memasuki tahun 2022 debata ma mandongani hita edehom ma jahoba ganup ari di ngulutta edehom ma bernyanyilah bagi Tuhan, suarakanlah suara kebaikan-kebaikan Tuhan dalam hidupmu sebagai tanda engkau diberkati Tuhan. Amin. Martang yang mahita. Molia tema diho ali Tuhan nunga sahabe hatami tuhami saluhutna.
Ajari kami Tuhan, lo mamuji pasangapun guarmu. Di bagasan parngulon nami na maragami. Takas do di botoho do Tuhan, jol managale kami, pardosa nagudang do kami. Alay mga saun asin rohami do kami Tuhan. Ubain pos do rohanami, di sesahodo dosa nami. Marhite Tuhan Yesus Kristus na roto portibion paluk kami. Ido na hupestok kami di bornginon. Atong Tuhan pasat kami ma puji-pujian nami Tuho. Sobba nami Tuho Tuhan. Jalo may tau hasangapon ma di guarmu. Tatak masudia karos ni huriamon Tuhan. Na mungkin nasida marukil di apalatikyon. Hodo mangapuli nasida. Hodo mangalihon hamalumon siyan parsaito nasida. Hodo napatuk parngulon nasida si ganup ari. Hodo Tuhan na mangalihon hasonangan di nasida. Ganup keluarga nasida be. Sa dibagasan Natal. Toktong mahami marningot denggan ni basam dingulu nami. Tangihon matang yang nami. Marite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapa saat mapeliata marede mahita.
tangnya kon ma peleata martang yang mahita. Ale debata amanami na di banua gicang. Hodo haroroan ni saluhut selen leo na denggan dot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masyan na nilihon mi tu hami plen nami tuho. Sejalo may gabe uap na usus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pelianon pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite totim. Asalamu tadahami godang nislenlon mitu hami. Asalam girgir hami manduk muliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang, say pinorbadia magwarmo, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di banotongahon songo na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panis anami, di dosa ni dongan amar dosa tuhami, unak kami togihon tu panguncunan, balua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasorhon madamena tutodim. Di hamuna inanami amanami segenap parhalado HKBP Kramat Jati dohot panitia Natal HKBP Kramat Jati dison hami pasaton selamat hari Natal madihamu saluhutna. Tuhan memberkati. Horas. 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 Hari Natal, selamat hari Natal, selamat hari Natal dan tahun baru. Salam bagimu sekalian. Selamat hari Natal dan tahun baru. Sampai jumpa besok, kita beribadah lagi. Hari Natal, selamat hari Natal, selamat hari Natal.
Kalau bisa. Siap. Dulu kan? Taruh main-main seperti itu. Lebih enak.